Ake uhambe nami Tata Thabethe. Cela ungiphe kancane nje big boy ama-monitor wami baba. Ubukhulu bukaJehova amazulu ayababaza wena ubukhulu. Amazulu ayababaza. Akasisho nje lento bazalwane. Awanajesu. Amazulu Amazulu wona. Amazulu. Egameni likaJesu, ake ushayele uNkulunkulu izandla. Siyabingelela mfundisi uMngomezulu, siyabingelela mfundisi uMhale nabomama befundisi bonke, ibandla lonke, egameni likaJesu. Ake uyishayele izandla ekuseni ukuthi ukhona. Bazalwane, siphethe iphethe, kunephethe siphethe. Uma siyoshaya i-relay wena, thina siyi-last man standing. Sesiyoshaya i-relay, le bethi mayingawi esandleni sethu, le bethi mayingapheleli esandleni sethu. Silibandla lokugcina, siyinsali. That's why le phethe siyiphethe, mfundisi uMngomezulu, asigijime nayo size siyoshaya intambo. Kuyosala othandayo. Asisadlali manje. Uma simdumisa, simdumisa ngomoya nangeqiniso, ngoba silibandla lensali, siyinsali. Abathakathi bajima kancane. Hayi bazalwane, lento esiphethe, siphethe into enamandla, siphethe into enamandla, siphethe into enamandla. Sikwi-race, bazalwane. Uma thina sesiyoshaya intambo, asisabheki omunye oseduzane kwethu, bathi sewusibheke wena ukuthi ufuna ukuyoshaya intambo. Angazi noma khuluma nabantu aba-right ukuthi we are about to finish the race. Angazi ukuthi i-race yakho wena usoyiqeda kanjani, but I'm here to tell you ukuthi sesiyoshaya intambo, sesiyentabeni, bazalwane. Asakhonzeli ubheke omunye umuntu, but sengibheka mina kuqala ukuthi ngabe mina ngilungele yini ukuthi uma yevela ngamafu, ngilungele yini ukuthi yena uma yeqhamuka ngiyomhlangabeza. Are you ready? Are you ready? I'm purifying my garments. Ngihlanze i-garment yami egazini lemvana. Ngihlanze i-garment yami ukuthi ilungele ukuthi mhlazane vela ngiyofana naye. Ngilungisa nangina mfundisi uMohale, ngilungisa mina umgaga ngaphakathi ukuthi yena mayevela ngithathwe njenge-magnet ngiyohlangana naye. Silindele usuku olukhulu lokubuya kukaJesu lapha abantwana. Imikhele, haleluya. Iyabuya le ndoda, iyabuya. Sizolungisa thina, sizofana njengey'ntombi ezilishumi, sizogcwalisa amafutha ey'banini zethu. Once amafutha agcwale ey'banini zethu, akudingi ukuthi ukhanyisele umakhelwane wakho, but isibani sakho siyokhanyisela indlela. Barikasuthu, Ntate Bohare, riyaphuphuletsa. Bona bayaphuphuletsa, mina ngiphethe isibani. Aningizwe, yabona uphuphuletsa jwang o tshwere sibani, eh? Ntate Mohale. Bathi siyabe siyafunisela. Asizona impumputhe. Mina ngiphethe isibani. Isibani sami esinamandla. Isibani sami esinamandla. Liyisibani. Ngisenyaweni zami. Which means liyangidirector noma ngihamba kuphi. Basho njalo uDavide athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ayakwesaba okubi ngoba wena ngiyazi ukuthi wena unami noma ngihamba bathi wena Jehova ngiyazi ukuthi wena unami. Wazofunda mama, wazofunda Judges chapter 6. Yeah, Nkosi uJesu. Judges chapter 6. Niyambona ukuthi uyayizuma. Ha izume mntana sekhaya, izume vese. Yafuna ukuthi uyizume kulesikhathi lesi. Siyayizuma, silizuma kahle. Ngokuba sebebaningi abalizumayo kumele ukuthi alizume kahle. Nkosi uJesu. Angifundele masiqala phezulu, ngicela uyiqale ku-22, uthi 22, 23, 24, 25, 26. Judges chapter 6. Funda mama. Izwi lenkosi ngokwencwadi yabehluleli. Angifakele ama-strings, uyokhiphe la. Ayiqhubeka mama. Isahluko 6 from verse 22. Wayesebona uGideon ukuthi ingelosi kaJehova. uGideon wathi, "Maye Nkosi uNkulunkulu." Uthini uGideon? Maye Nkosi Maye uNkulunkulu. Nkosi uNkulunkulu. Ngokuba ngibonile ingilosi kaJehova. Ibambe, ibambe. So which means all along bengikade ngingaboni ukuthi ngihamba noNkulunkulu, but manje sengiyabona because ingilosi kaNkulunkulu ifikile kimi. Sengiyabona kunento ekumele ukuthi ifike empilweni yakho, ikuvula amehlo khona uzokwazi ukuthi ubone. Just tell your neighbor you need something to open your eyes so that you can see. Qhubeka mntana sekhaya. Verse 23. UJehova wathi kuye, "Ukuthula makube kuwe. Ungesabi, awuyikufa." Gideon wamakhela uJehova i-altare khona, waliqamba igama ukuthi iJehova Shalom. Kuze kube namuhla lisekhona e-Ofira lama-Abiyezeri. Mana, there is no war in South Africa. Bezwa. There is no war in South Africa. 25 mntanami. 25 mntanami. Kwathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye, "Thatha iduna likayihlo." Hlehla, hlehla, sorry, hlehla kancane ubuyele emuva. Ngifuna lapho esaqala khona ukulakha i-altar. Hlehla ubuyele emuva. UGidiyoni wamakhela uJehova i-altari khona. Waliqamba igama Waliqamba lokuthi igama. iJehova Shalom. IJehova Shalom. Kuze kube namuhla. Kuze kube namuhla. Lisekhona e-Ofira lama-Abiyezeri. Kwathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye, "Thatha iduna likayihlo nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa, ubhidlize i-altari." Wenzeni? Ubhidlize i-altari. Wenzeni? Ubhidlize i-altari. Bhidlize i-altari likaBhali. Uyihlo nalo. Yes, uyihlo ayenalo. Mfundisi uMhale. U-Ashera. Kunama altars asemakhaya. Emoyeni wethu kunama-altars obaba wethu ababekade bewakhile, kunama-altars asamisileyo nanamhla kalokho. But uthi uNkulunkulu kuGideyoni, "Just make me an altar." After sewuyenzile i-altar, why uNkulunkulu esho kanjena? It's because angeke ubhidlize i-altar ungakabi nalo i-altar likaJehova. Anikizwa, angeke ubhidlize i-altar ungakabi nalo i-altar. Ah, Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, buyelani kancane, sibuyeni, buyani, buyani kancane. Lithi iBhayibheli ulokhunjana uElisha uma ehlangabezana nabaprofethi bakaBhali, lithi iBhayibheli because wayeyohlangana nabaprofethi engumprofethi, lithi iBhayibheli before yena aqhubeke nento eyiningi wenza i-altar likaJehova. Uma eselenzile i-altar, wayesehlaba inkunzi wayibeka phezu kwe-altar, wathi, "Thelani amanzi phezu kwe-altar, nithele amanzi phezu kwenkunzi." Lithi iBhayibheli wayesethi, "Nani hambani niyokwenza njengoba ngenzile, nizobuya nizobiza onkulunkulu benu." Just tell your neighbor ukuthi namhlanje sizobhidliza ama-ashera, sizobhidliza ama-altars, ngoba kunama-altars amisiweyo against impilo yakho, kunama-altars amisiweyo against abantwana bakho. Abanye baze bavalelwe kulayo ma-altars, kwabizwa amagama wabo, bathathwa bafakiwe ebhodleleni. Bathi uma sesebefakiwe emabhodleleni, base sebebopha ngolindi ibhodlela, baligubhela umgodi, baligqiba. Into egqitshiwe into engasoyophinde ivuke, into egqitshiwe into engasoyophinde iphile. Nawe bakwenziwe njalo, mntana sekhaya, wena bagcwaba uphila. Bathi namhlanje siya kulayo ma-altar, kulayo mathuna, siyangena phakathi egameni likaJesu. Akukhathalekile ukuthi sekuneminyaka emingakhi bagcwaba, but siyangena because sine-altar elimisiwe, i-altar likaNkulunkulu. That's why we are having power ukuthi siyobhekana nawo layo ma-altars abasimisele wona. Bayahamba ebusuku bayobiza amagama wethu kuma-altars obumnyama. Kunama-altars nje akhona la e-Alexandra amisiweyo, amiselwe wena ukuthi wena sowuphinde. I-problem yenini nabaselwane ukuze banenzele ama-altars? Aniyekeni ukuya lapha na nibizani lento ku-Facebook, ku-WhatsApp, I mean, khona le lapho abantu uma befuna iy'ndaba zakho baya khona, nawe lapho uma ukhuluma iy'ndaba zakho uyakhona. Mustani, uyasazi nje, angithi wena iy'ndaba zakho ixoxa kwi-status, nabo uma bekufuna bakuthola kwi-status. Mfundisi umhali, uma bekufuna, ngoba iy'ndaba zakho iphelela ku-status, ukuthi sewuthenga imoto thina sazi, but sibona ngawe ku-status ukuthi sewuthenga imoto, sibona ngawe uphakamisa. Ucabanga ukuthi sizokujabulela sonke yini ukuthi uthenge imoto? Ucabanga ukuthi sizokushayela sonke izandla ukuthi uthenge imoto, ukuthi wena sewugqoka ijazi? Ucabanga ukuthi sizokushayela sonke izandla? Ngoba kwesinye isikhathi ugijima uya kwi-status nje, awuqinanga nasemthandazweni, awuqinanga nasedolweni, uyahamba uyoprovoka abathakathi, uyahamba uyoprovoka ama-devil worshippers, uyonikela ngempilo yefamily yakho. Abanye ibona, mfundisi uMngomezulu, abenza ukuthi ba-challenge abathakathi because bagijima baya kwi-status bengaqinanga. Ucabanga ukuthi urahadi wakho uyayijabulela yonke leyo nto leyo? Ake ngiqale efamilini yakho before ngizophumela ngiye ngaphandle. Ucabanga ukuthi urahadi, ngoba ingane zakhe zingaphumeleli nje, uyajabula njengoba wena uphumelela nje kangaka, ugijima uya ku-status? Akithi manje wena uyohlukumeza bona, bathi soke sibone. Yabona tata umhali umZulu wathi kukude endololweni utasikuma leso silabayo. Hayi, mina ngikhuluma ngomZulu ni ukuthi umZulu wathi kukude endololwaneni, ngeke ukubone lokho. Kusho ukuthi ngamanye amagama uzokuyela kuma-altar. Hayi, ungamtshela manje ukuthi hayi antiza, hamba uye kuma-altars wakho, nami ngizoya kweyami i-altar. Ungahamba uye kweyakho i-altar, nami ngizoya kweyami i-altar. Akukhathalekile ukuthi i-altar yakhe inamandla kangakanani, but le altar leni inamandla. Sizokhumisa amabhodlela abathakathi, sizogubha imithi abayigubhela kwakho. Ayakhoma amabhodlela namhlanje egameni likaJesu, siyawakhomisa intambo labolinda laba, siyabagashula. Elithi iBhayibheli wahamba waya kwi-altar, wafike wenzela uNkulunkulu i-altar. Uthe mayeqeda ukulenza lelo altar, wayeselakha igama elakhe i-altar. Ulibiza ngobani? Ubani elakhe i-altar? Khona nilibiza ngalabo baba laba, yishona khona laba baba laba abanamagama athe ukuthi mhlambe lakhe i-altar ulibiza ngalabo baba. Bathi namhlanje abanye bathathwa kwasiwa amagama abo entabeni, bathi uma befika phezulu entabeni kwafika kwabiziwa amagama abo. Abanye bathatha imali zabo, baboleka abantu aba-wrong imali zabo, bakhuphuka nawo baya phezulu kuma-altars, bahamba nabo baya kuma-altars. Impilo yefamily yakho nje ihlangahlangene kangaka nje, it's because waboleka abantu aba-wrong imali yakho, wanikeza izinto okungamelanga ngabe unikezela ngazo. But ngizothi namhlanje, mntana sekhaya, sizobhidliza ama-altars, ama-altar lana bawamisile against impilo yakho, impilo yakho, abantwana bakho abasathola umsebenzi is because of ama-altars abakumisela wona. Abantwana bakho akubona incindi nasibhakela, it's because ama-altars abawamisela ifamily yakho. But namhlanje siyangena kuleyo altar leyo abayimisile. Elithi ngelinye ilanga iBhayibheli lami engilifundayo, uJesu bayamtshela bathi uLazaro uyagula. UJesu azange athathe isikhathi ukuthi aye khona. Lithi iBhayibheli baphinde bambikela noma esefile uLazaro, bathi lalela, lona omthandayo akasekho emhlabeni. But uJesu warelaxa. Ngizothi nawe izinto zakho isakurelaxekile nje, but kunesikhathi esizayo. Lithi iBhayibheli uJesu mayefika kubo kaLazarus, uthola abodadewabo babo bamlindile uJesu. Bafike bathi, "Inkosi, you are too late." But ngizothi namhlanje uJesu akekho late. Kuyisikhathi sokuthi afike, izinto zakho zihlangahlangene. Lithi iBhayibheli bayamtshela bathi, "Lalela Jesu, sezizini iy'nsuku lo muntu ehambile." Ngiyacabanga ney'bungu zase zithola indawo yokuhlala. Bathi ngizothi namhlanje noma abathakathi seberelaxile, lalela, ngalesa sikhathi umuntu uma yefile ebekade ethathiwa semthami, ebengaye emuthwari, ebekade ethathiwa semthami ahamba ayongcwatshwa. Uma esengcwatshiwe lowo muntu sekuphelile ngaye. But ngizothanda indaba kaJesu. Lithi iBhayibheli uma esefikile uJesu sesisina. Just imagine uma kuwukuthi inyama bekade isefrijini, iseplastikini, uyibophe ngeplastic, uyithathe uyibeke ngaphandle kwefriji, ishaywa ilanga njengoba lisesama, within 3 days iy'mpethu ziyaqala zihlangane kuleyo nyama leyo. Ngiyacabanga nasethuneni likaLazarus kwasesekunjalo. And then number 2, lithi iBhayibheli wayeboshwe ngey'ndwangu zokufa. Uyabona uma sewuboshwe ngey'ndwangu zokufa, which means impilo yakho vese emhlabeni ayisekho. But lithi iBhayibheli wathi uma yefika uJesu wathi, "Inkosi, ngiyabonga ukuthi wena ungizwa njalo." Wayesethumela izwi phakathi ethuneni likaLazaro, wathi, "Lazarus, come forth." Lithi iBhayibheli kwaqashuka indwangu zokufa, zasala phakathi ethuneni, indwangu zokufa lezi ayeboshwe ngazo. Ngizothi mntana sekhaya, yes, bakubophile ngey'ndwangu zokufa, bakuthathe bayokungcwaba, bathi ngizothi sizothumela izwi lapho ovalelwe khona, sizothumela izwi, uzobuya uphelele, ifamily yakho izobuya njengoba injalo, abantwana bakho bazophuma njengoba unjalo, sizothumela izwi. Ngiye ngagathekisa ngeplastic, ngathi iplastic uma uyibophile, mfundisi umhale, wayifaka inyama efrijini, wase sewuyikhipha wayibeka ngaphandle kwefriji, bese seziyafika ehe lezo zinto lezo, zithi uma ifika zifike ziqaqela inyama, siqaqela iplastic, but ziqaqela inyama ephakathi kweplastic. Ngaleso sikhathi izinto zakho seyiqaqelwe yizo lezo zinto, but namhlanje sizophakamisa iplastic, sizovula iplastic, sikhiphe into ephakathi. Uma sikhipha into ephakathi eplastikini, ezinye zeyibuko zizosala phezulu phansi, ezinye zizosala, ezinye zizokhuphuka kanye nenyama, sicabanga ukuthi zisazothola amandla, kanti amandla ngeke sawathola. Uma uthatha iplastic uyiphakamisa, ukhipha into ephakathi, ezinye ziyasala. Nasempilweni yakho kusazokwenzeka kanjalo, khona isazosala sibambezele empilweni yakho, zithi isazothola amandla, kanti amandla ngeke isawathola. Sizofaka umlilo egameni likaJesu, sizothumela umlilo egameni likaJesu, sizobisa i-altar likaJehova elithi iBhayibheli. Mfundisi uMngomezulu, sesiyathandaza. uNebuchadnezzar wenza i-altar. Uma eqeda ukwenza i-altar, wathi, "Lalelani madoda, wonke umuntu ngesikhathi esithize kumele ahambe ayokhothama kuleya altar leyana ayimisileyo." Lithi iBhayibheli kwakunabafanyanyana. Hey Nkosi uJesu, kwakunabafanyanyana, hey, abafananyana, ngokuba babenganakekile abafana baseBhabhiloni. Lithi iBhayibheli kwakhona labafana babezotraina, kanti babengezanga ukuzotraina, babezobonisa amandla kaNkulunkulu kuNebuchadnezzar ukuthi, "Lalela Nebuchadnezzar, thina sihamba sizobonisa abathakathi, sizobakhomba abathakathi ukuthi noma ningazama, but asizameki. Yes, nizamile, yes, into zenu zisishayile, but look where I am today." Lalela, lithi iBhayibheli uNebuchadnezzar eseyenzile i-altar, wasethi enake ushaya umthetho wewashi, wathi ongawenzi lo mthetho lona uyofaka esithandweni somlilo. Ah, bathi abafana, "Ngiyamethemba, ngiyamethemba." Ah, Nkosi uJesu, leli culo lihlatshelelwa noma engabe ubani, but lihlatshelelwa umuntu odlula phakathi kwesimo, umuntu odlula phakathi kwesimo. Uthi uphakathi kwesimo bese sekuvuka umhlabeleli uthi, "Ngiyamethemba, ngiyamethemba." Lithi iBhayibheli safika isikhathi abafana, instead yokuthi bayobhawa kwamanye ama-altars angaziwa, bavula ifastera abafana, bathi, "Glory, glory, glory, glory." Bamnikezela udumo. Isimo siyeza sinzima sometimes, kunabanye abantu ababanjwe ngenkani ukuthi bayokhothama kuma-altars a-wrong, but ngizokutshela ukuthi le altar lena esikhothama kuyona, i-altar elinamandla, i-altar elinamandla. Bangavuka bavukele le altar, but ngeke baze basucceed. UNebuchadnezzar ulimisile i-altar, abafana bangena, bavula ifastera. Thiyamazulu ngoba udumisa noma uphakathi kwesimo. Thiyaya baba sa. Yena sisimo siyeza. Isimo siyasondela ngaleso sikhathi kuneyinhloli ngaphandle mfundisi umhale ezikubhekile ukuthi khona lento ekuthiwa ama monitoring spirit akhona lapho ukuthi each and every step osithathayo alane eduzane kwakho azorekhoda but labafana zange basabheka ama monitoring spirit but basebethatha amehlo abo bawabhekisa kuNkulunkulu because kune altar balithembile i-altar linamandla. Ingathi ngiyabona bathi haleluya, bayadumisa phakathi lapho. Lithi iBhayibheli laba abamotharithile base bayafika kuNebuchadnezzar, bathi lalela nkosi, kunabafana njengoba ushaya umthetho nje, kunabafana abangalandeli umthetho, abangafuni ukukhothama phezu kwalesithombe leso simisileyo. Kunabafana ngoba umisa i-altar njena wena, kunabafana abangafuni ukuthi babhawe kule altar. Kwenziwa njani? Wathi uNebuchadnezzar, babambeni nibabophe. Bazalwane, lalela isayini yokubopha. So which means ngalesikhathi bebabopha babecabanga ukuthi babathena amandla. Lalela mfundisi umhale, uma amaphoyisa ezokubopha, number 1 afika athatha izandla ayibophe. Why ekubopha izandla? It's because he athi ungalwa at any time. So that's why bekuthena amandla, ukuthi becabanga ukuthi amandla akhe asezandleni, bacabanga ukuthi amandla akhe asezandleni, kanti bahluleke ukubopha lento engaphakathi. Noma bengangibopha, but uma behluleka ukubopha lento lento, so which means noma ningayibophi izandla, but as long as ningakabophi the inner man, into yeni iwumdlalo. Lithi iBhayibheli babathatha bababopha izandla nezinyawo, but uma sebebabophile babathatha babaphonsa phakathi esithandweni somlilo, ngokuthi bathi enake babathena amandla. But ngaleso sikhathi leso yaqubuka lento, yaqubuka sebephakathi emlilweni, yaqubuka sebeshisiwe, yavuka lento. Waphakama uNebuchadnezzar wathi, ye madoda, sifaka abantu abangakhi esithandweni somlilo? Ngathi ngibona nowesine phakathi esithandweni somlilo, ngibona uyamasha, umasha nabo phakathi esithandweni somlilo, ngoba le ndoda esihamba nayo izomasha phakathi kwesimo sakho. Le ndoda esihamba nayo izomasha noma bengakuvalela, but yona izomasha. Noma bona bengakubopha, but izomasha nawe. Noma bengakuvimba, but le ndoda izohamba nawe. Noma bengakuthakatha, but le ndoda izoma nawe. Lalela, yamasha le ndoda, yamasha le ndoda. Till let's walk, walk, walk. Let's walk, walk. Akahambi yedwa, but uhamba naye umqalisi nomphelelisi. Bayakhala abathakathi base-Alexandra, bathi kahle hle kanti sivalela abantu abangaki, ngoba kunomunye simbonayo osehamba kanye naye ngathi indodana yomuntu. Lento lena bazalwane inamandla, lento lena inamandla. Noma bengawenza ama-altars against impilo yakho bazalwane, ama-altars maningi. Even naleli bandla i-Eagle Mountain kunama-altars abawakhile, bathi sizoke sibone, nathi sizothi kude manikiniki, sizoke sibone, ngoba manje sezindala zombili, kude manikiniki. Lapho sesikwirigi, siphakathi erigini bazalwane, siphakathi erigini, sizothi kude manikiniki. Laba bakuvukelayo bavukela umuntu wrong, because ama-gloves ase-on, the gloves are on, we are ready to fight. Don't go down, ungandlalele. Hayi, ake ngiphinde ngisho lento, kunento engiyithandayo between i-wrestling ne-boxing. Ngithanda i-wrestling because i-wrestling uthi noma sewulele, usulele ubheke phezulu, bawuphakamisa umlenze, bese bayabala, bathi 1, bathi 2. Uma yephakamisa. Esezothi 3, which means mayithi 3, it's game over. Bese uthi mayethi ezothi 3, bese sewuphakamisa umlenze. Uma uphakamisa umlenze, which means the fight is still on. Ngizosho njalo, mntana sekhaya, ngithi siseringini ye-wrestling. Noma singakushaya ulale phansi, noma singakushaya ungavumi ukulala ngesisu. Yes, zona zizokushaya, but ungavumi ukulala ngesisu. Instead ukuthi ulale ngesisu, ngcono ulale ngeqolo, because uzothi lona okhawuntayo athi, "Sengiyazi ukuthi uma ngimshaye kanjena, the game is over." Ngizothi, bazalwane, the game is still on. We are still in the ring, we are still fighting. Athi Paul, "Let us fight the good fight, let us fight the fight of faith." Bazalwane, let us fight the fight of faith. Noma sesikushayile, don't give up. Noma sesikushayile, noma sesikunethile, but you don't give up. Ungaphosi ithawula. I-problem ye-boxing, uma sezinginethile, ngagijimela ekhoneni lami, ngithi ngiyothola amandla, i-coach besilahlela ithawula, which means the game is over. But uma ngiseringini, ngiphakathi eringini ye-wrestling, uma ngihlehlele ekhoneni lami, uma ngihlehlele ekhoneni lami, which means that fight, it's not over, that fight, it's still on. So which means basayongicoacha kabusha, basayonginikeza amacebo amasha ukuthi, "Lalela, ungaphumi phakathi eringini ngenxa yezimpi yale idubulo lezi ezikushayayo, ungaphumi eringini." Ngizothi mina, mntana sekhaya, ezinye zezinto bahamba bafike bavala umsebenzi wakho, but uma sebevala umsebenzi wakho, bayabona ukuthi awusenayo i-source of income, bavala yonke into. Sewuzucabanga ukushintsha ama-altars, sewuzucabanga ukushiya i-altar elingcwele ngcwele, i-altar elizokuvulela iminyango kulabo abaseminyango yabo seyivaliwe. Cela ukuthi ke ngithandaze nabo ukuthi there is still hope emva kwayo yonke lempi, but there is still hope emva kwalezimpi lezohlangabezana nazo, there is still hope emva kwama-altars abakwakule wona, there is still hope. Sizobhidlisa ama-altars nabo-ashera, siyababhidlisa egameni likaJesu, siyababhidlisa. Siyangena kwi-altar laphansi e-Alexandra, singena phakathi egameni likaJesu, siyawabhidlisa ama-altar asemakhayeni wethu, because kunama-altar asemakhayeni abenzela wona ukuthi mawulishiya leli altar, because sewune-altar elinamandla. Why usabhekelela altar, mntana sekhaya? Ngoba angeke ukhonze uNkulunkulu nabomamona, angeke, mntana sekhaya. You rather choose. Angeke ume kanjena, mntana sekhaya, ngokuba uma uzoma kanjena, uzowa, uzowa. And futhi uma uke wawa ngesiphundu, uma uke wawa ngesiphundu, game over, kuphelile vese, because indlela ome ngayo ayibhalansile. But uma ume ubhalansile, whatever comes in your way, because impilo yakho, it's well balanced, ibhalansiwe impilo yakho. Lithi iBhayibheli, uGideon uma yeselenzile altar likaNkuluNkulu, wayeseletha igama, wayesethi uNkulunkulu, "Lalela Gideon, sewuhambile wayolenza i-altar. Now this is the time yokuthi ubaba wakho kunama-altars ayewamisileyo. Asazi ukuthi wayewamiseleni, ningangibuzi." But lithi iBhayibheli, uNkulunkulu uma ekhuluma noGideon uthi kunama-altars ubaba wakhe ayekade ewamisile, abo-Ashera. Ngicela ukuthi bese uyahamba uyowabhidliza layo ma-altars. Because manje wena sewuhamba ngamanye amandla, awusahambi ngamandla kababa wakho, but sewuhamba ngamanye amandla, amandla e-altar elisha. Lalela mntana sekhaya, sizohamba siyobhidliza ama-altars. Kunama-altars vesa sekhayeni lakhe ayakubiza, athi uma yekubiza uphelelwe ngamandla ubungabusazi. Kwabanye bafirmakana njena badirmakare, abazi ukuthi kumele ukuthi bathathene bahlanganiswe nalo, because bahlanganiswe ama-altar. Ama-altar wahlangani bazalwane, awahlangani ama-altar. Ngeke uhlanganise ama-altar. You choose which one ekusebenzelayo wena, because ikhona ekusebenzelayo, khona engakusebenzela. Ngeke akusebenzele womabili, angeke akusebenzele. Yes, sewubadanselile abathakathi, ubalalelile kakhulu abathakathi. Sesizothandaza. Lithi iBhayibheli uSamson wathi esevalelwe, remember ngithe enake mina, uma uboshiwe ngaleso sikhathi baqeda amandla, amandla akhe ayaphela. Lithi iBhayibheli uSamson bathi uma beqeda ukumgunda inwele, bambopha, bamvalela. Azange bamgunda inwele bengambophanga, bamgunda inwele eboshiwe. Lithi iBhayibheli bamthatha bayomvalela endlini, kanti ngalesikhathi lesi ehleli endlini inwele ziyahluma. Kunenye into abangazange bayi-understand, kufunakala abantu abazoba nehlo nendlebe kamoya. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uSamsoni bemvalele, amandla akhe ayebuya, because azange ashintshe i-altar. Into eyenza ukuthi amandla kaSamson abuye, it's because azange ashintshe i-altar. Kwahlala kunjalo ukuthi wena ngikuhlukanisile, ngakuhlukaniselela mina. Kanjalo uma uNkulunkulu ekuhlukanisile mntana sekhaya, stay in your lane, don't overlap. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uSamsoni bayamlanda, ufike uyabadansela, uyabadlalela. Kodwa kunini bebukisa ngawe mntana sekhaya, kunini bekudansisa, and then nawe udansela isiginci sabo. Ayingathi ungathi uma ubuyele emuva ufike ubatshele uthi asi nginidansele kwanele, sebeze bakubiza ngamagama. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uSamson uma benza idili likaDagoni, babekade bemlanda uma bejabule, ngoba nawe uma bejabule, hey Nkosi uJesu, uma bejabule nawe balanda wena ukuthi bayobukisa ngawe. Hey, kunini bebukisa ngawe mntana sekhaya, but leyo nto leyo iyaphela namhlanje. Ake utshele umakhelwane ukuthi lento iyaphela namhlanje. Lithi iBhayibheli balibele bemlanda uSamsoni ezobadansela, behlangene njengoba nihlangene nizehholo nizobheka indoda eyodwa inidansela. Uma kunemicimbi emakhaya balanda wena uma bejabule, uma bengajabulanga bakulandi, bazobukisa ngawe, bathi awuphile laphayana, awugeze nanka ama-insight laphana, babukise ngawe, bathi hayi ukhona Nomsa mani, ungakhathazeki, uzowawasha ama-insight, ukhona, ungakhathazeki. Bese bayahleka, bayabhansana, bashaya no high five, because babukela impilo yakho phansi. Ye bazalwane, ngoba bayazi into abayenza empilweni yakho, bayayazi into abayenza. That's why manje uma bejabulile bazokumema, ngoba bayazi bazothesta ukuthi into yabo isasebenza. Hayi Nkosi uJesu, bazothesta ukuthi into yabo iyasebenza yini, lento lena abayifaka lo mathithibala lona abawufaka kuwena, le khokhwana abakubopha ngazo, bazothesta ngawe ukuthi ziyasebenza yini. Kanjalo noSamsoni uma benza idili babezothesta ngaye ukuthi inwele azikakabuyi yini. Ungenzi umsindo, ungarasi, ungenzi umsindo. Yekela indaba ye-status, yekela indaba yokukhuluma nge-status. Uma izinto zikuhambela kahle, idla ushut up. Uma izinto zikuhambela kahle, uma izinto zakho zihamba kahle, dlana ushut up, because bakugcina ngalesa sikhathi lesiyana ukuthi siyamazi izinto mayihamba. Uma beke bakufakela imadlinyana encane, siyazi ukuthi uzojampa ye phezulu, sizobona nge-status ukuthi into yethu iyasebenza. Ngizothi namhlanje i-status iphansi, phansi nge-status. Use-restaurant, status. Usemcimbini, status. Kuyo yonke indawo, i-status. Usendlini uhleli nefamily yakhe, i-status. That's why bakuthola kalula, because i-status lesi sesiyakwazi ukuyosiprinta, siyakwazi ukuthi sihambe siyogeza iy'thombe zakhe. Akusafani njengey'khathi zethu ukuthi ukuze ngikuthole kumele ukuthi ngihambe ngiyotshontsha i-album yakho yonke ukuze ngikwazi ukukhipha lesithombe esifuna. Manje it's simple izinto, sengiyalaphana as long nginenamba yakho, so which means ngine-connection yakho. Ngiyahamba ngiyalaphana, ngifike ngiyageza lento, ngiyayisave, ngiyayigeza, sengiyitholile ifamily yami Mngomezulu yonke, sengiyayishaya ngimapunapuna lapho, ngibheke kwi-altar, ngoba badansa phezu kwefamily yakho. It's because uwuwe. Lithi iBhayibheli bamlanda uSamson. Uma bemlanda uSamson, abakhumbula ukuthi hey, kambe simvalele lo muntu lona, inwele zakhe ziyahluma on the other side, because njengoba ulana nje mntana sekhaya, sizohlumisa inwele. Bagcine kudala, bagcina usatholakala. Lithi iBhayibheli uSamson wayesekhuluma nabafana laba babembambile, wathi, "Take me into the pillars of the tent." Lithi iBhayibheli wamthatha umfana omncane uSamson, wafika wambambisa insika, waphinde futhi wathi, "Ngibambisa insika." Babuzana bodwa ethendeni, bathi, "Kudansa kuni lokhu uSamson azokudansa?" Bathi i-break dance noma jive bani, angazi ama-jive namhlanje ukuthi abizwa ngokuthiwa yini. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi uSamson eseyibambile insika, lithi, "Inkosi, uzungikhumbule, ngicela into eyodwa, ukuthi ungikhumbule ngamehlami lana bawakhiphile." Nami ngizosho njalo namhlanje, ake usukume ume ngeenyawo. Ngizokubambisa ama iy'nsika zama-altars, ngizokubambisa iy'nsika zama-altars. Ngifuna ukuthi ubambe ngapha nangapha iy'nsika zama-altars lapho uvalelwe khona phakathi kuma-altars, bese uthi, "Baba, ngicela ukuthi ungikhumbule ngenxa yefamily yami lena eboshiwe. Baba, ngicela ukuthi ungikhumbule ngenxa yey'mali zami ezingilahlekele," ngoba kuningi okukulahlekele empilweni, kuningi okuhambe kwalahleka. Bathi, "Baba, remember me." Sizosho njalo sithi, "Nkosi, ngicela ungikhumbule ngenxa yabantwana bami abadla ama-drugs, angazi ukuthi kwenze njani, ngenxa yabantwana bami abadla idakamizwa, ngenxa yabantwana bami abaphelele etshoneni." Bathi, "Baba, ngicela ungikhumbule." Uzobamba iy'nsika zakho, awuzazi iy'nsika zakho ukuthi yini. Bathi besisho nomthandazo uthi, "Baba, ngicela ungikhumbule." Sizothandaza thina sonke egameni likaJesu waseNazaretha. Ake uvule umlomo wakho bese uyathandaza. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophilayo, Mfundisi uMngomezulu, ngicela uzothandaza egameni nasegazini likaJesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Heavenly Father, we bless you. Siyabonga Nkulunkulu namandla, siyabonga Jehova Sebawoti. Siyabonga Nkulunkulu ophezu konke. Siyabonga Jehova onamandla onke. Siyabonga Nkulunkulu ongehluleki. Siyabonga Alpha Omega. Siyabonga Great God. Siyabonga the great I am. Siyabonga in the name of Jesus Christ, the one who was and is to come. Siyabonga mafunga majiki. Siyabonga Nkulunkulu ongehluleki, Nkulunkulu ongehlula ilutho. The Bible declares that what was impossible with man, it is possible with you. Baba wethu ingcwele, Nkulunkulu onamandla, help us, Jehovah, namhlanje egameni likaJesu Kristu, to realize, Baba wethu ingcwele, ukuthi amandla atholakala kwi-altar lakho. Baba wethu ingcwele, sinikezele konke kuwe, that the altar of God may fight against the altar of darkness, against the altars of demons, against the altars of wizards, against the altars zabathakathi. Yokuthakatha against the altars of family curses in the name of Jesus Christ, against the altars of ancestors in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Fight and rise, altar of God, and defeat every altar that is fighting against our lives in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Phakama namhlanje wenzela ubuhle nekubatshazwa kwegama lakho in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. We bless you, we give you praise in Jesus' mighty name. Come on, give God a hand of praise. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngaphandle kokubulisa, the man of God has touched itopic enzima kakhulu, into eyehlula abazalwane abaninzi, eyenza ukuthi abazalwane bathi back off with salvation because they seem like they are failing in their lives. Hallelujah. But now kune question engicela ukubuza yona as individual, because iBhayibheli lithi the same night, actually that day, the same day uma uYesu alenga esiphambanweni, lithi iBhayibheli mabamhlaba ehlangothini kwehla igazi lathinta umhlaba. When the blood touches the ground, the Bible declares ukuthi there was an earthquake. And now the earthquake that took place ngaleso sikhathi, lithi iBhayibheli the graves of the saints, lawa mathuna wabazalwane bebangcwatshe khona, bamba lento, the graves of the saints, lithi iBhayibheli they opened up. Lithi iBhayibheli the saints that were buried there, they rose, but abaphumanga ethuneni same time. Nginembuzo engicela ukukubuza yona: are you a saint now? Because only the graves of the saints that will be opened ukuze kuthi kuvuke zonke izinto zabo zibuyele back to them. Only the graves of the saints. Can I ask you a question again? Are you the saint now? Are you sure ukuthi you are the saint? Because kunezinto ekumele zenzeke in your life. There must be a change, there must be a solution, there must be a call ezokulidela into your destiny. There are destiny helpers ekumele zibe connected to you, zi-assignwe nguJehova ukuthi these destiny helpers kumele ukuthi zize kuwe, but only if you are a saint. That is when the blood of Jesus Christ touches your ground. When the blood of Jesus touches your ground, your grave will shake. The earth will quake. And once the earth quakes, because the blood has touched your ground. Lithi Bible manje, the graves of the saints opened. Lithi Bible they rose up. Lithi Bible they waited in the grave alive, but basethuneni bahleli bevukile. Inkosi yamakhosi yehliswe esiphambanweni yayiswa ethuneni, yangena ethuneni. They waited in the grave. On Saturday, the King of Glory was in the grave. They waited in the graves, in their graves, but alive. On Sunday morning, when the King of Glory came out of the grave, the Bible declares that they stood up and came out of their graves together with Jesus. And now when Jesus came out and the you serving in the church or you are the same? Are you the keyboardist or you are the same? Are you praise and worshipers or you are just the singers or you are the same? Because for things to change in your life, you need to become a saint. For the altar elikhulunywa ngumfundisi namhlanje la kuvalelwe khona izinto zakho. For those altars to shake, they need the blood of Jesus to touch the ground. Once the blood of Jesus touches the ground, it depends ukuthi are you the saint or you are not the saint. If you are the saint, the grave will open up and everything that belongs to you that was buried on those graves, they will rise up and they will come out of the grave together with Jesus Christ. Can I call an altar call? Are you sure that you are the saint? Because kunezinto ezingenzeka empilweni yakho, they just need you to be in the position of being a saint, so that when the blood touches the ground, and then when you will rise up and you will come out with everything that belongs to you together with Jesus Christ. But now we are about to declare the blood of Jesus to touch your ground. But now we can't declare the blood into your ground unless you are a saint, because we will be wasting time to release the blood of Jesus Christ to touch your ground, yet you are not a saint. Raise your hand and come forward if you want to be a saint, because the man of God will release the blood. You have done so much for me, I could not tell it all. It's an altar call of becoming a saint. If you are not sure that I am a saint, because kunezinto ezibophile empilweni yakho. The blood has been released, it has been released for many years ebomini bakho, but i-earthquake ayenzeki because i-ground yakho i-ground engesiyi-ground ye-saint. You need to become a saint so that when you are closed down into the grave, i-earthquake iquake i-ground yakho i-receive i-quake. Uma i-receive i-shaking i-ground yakho, then your ground will open and things that were buried by witches, things that were buried by izinyanga nezangoma, amadlozi, they will begin to lose power, because now you are connected to this altar. This altar has got blood on it, and once the blood is released into your ground will shake, and when you step your foot on your ground will open up and everything that was buried there, it will come up and it will work on your favor. Follow me on this one. Close your eyes and say, "Lord Jesus, I have sinned. But today, I come to you. I repent. May your blood wash all my sins. I want to become a saint today. Today I want to become a new person. Ngifuna ukuba sidalwe esisha. Ngicela kungabalelwa amacala ami, ngoba ahlanziwe ngegazi likaJesu. Now I pray that as your blood touches me, that as your blood enters my life, ngiyacela Moya loNgcwele ukuthi lihlanze lihlambulule. Zonke izinto zobumnyama empilweni yami. Make me one of your people. I want to be connected to you. I am making a covenant between you and me that I will serve you and I will become a saint forever and ever and ever. As I live in the land, I will have dominion and rule over the land. In the name of Jesus Christ. Amen. Man of God, please. Ake ushayele uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ake uhlabelele. Akhona amandla okuphilisa akhona amandla akhona amandla akhona amandla okuphilisa akhona amandla Hallelujah. Akhona amandla akhona amandla akhona amandla Jesu akhona amandla akhona amandla akhona amandla akhona amandla. Ake ushayele uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Jesus. Yeah. Yeah. Kunabantu abayophuma emathuneni. Kunabantu abayophuma emathuneni. Yabona uma ungcwatshiwe, into engcwatshiwe yinto engasayophinde iphile. But through Christ Jesus ziyaphila izinto zabantu. Lezi ebekade sekudeclariwe kuze ukuthi no, it's over. Siyabonga kakhulu, ngicela ushayele uNkulunkulu izandla once more egameni likaJesu. Ngicela imantshi yami lena encane lena. Ngicela ninginikezela yona lena encane. Lena enkulu le ayibeke eceleni, ngifuna le encane le. Bazalwane, asizeni. Yabona ngifuna ukuthi kuthi kushaya ama-Easter next year sibe siyimele nje bazalwane, sazi ukuthi sesiphumile kukho konke. Uyabona ubani kuthiwa kuya ngami, uyabona njengoba inyanga phela ngikhulume kusaphela ubani le nyanga esikuyo, October, ngathi uma ungakhipha 50 rand, yabona kule mali lena ohambe wayoyilokhunja laphana eSteers nake naseNandos, ubane kuleyo mali bawukhiphe noma i-50 rand noma i-100 rand, at least ngabe sekhona la kiwa khona ukuthi uma kufika isikhathi sama-Easter, isikhathi se-Passover, awusahlupheki, awusalibele uyalena nalena, wena sewu-right. Ngiyacela ke bazalwane, ngicela ningilethele okamgaga, Nkosi yami. Ngifuna niwethi igama ke lona, nithi lona okamgaga. Ukhona lo kamgaga lona, uyabona, asize. Oh, uyabona abantu abawazi, abantu abayibambile lento lena, akudingi ukuthi ngilibele ngiya lena nalena. Asizeni bazalwane, asizeni. Ngicela nje e-Passover nje bazalwane, asiletheni, asizeni bazalwane, ngiyayicelela, ngiyayicelela, asizeni bazalwane, ozani. Ngicela nje lawo ma 10 rand, 20 rand, 50 rand, 5 rand, ngiyacela nje, akakabisiyona umnikelo lona okamgaga nje. Wozani bazalwane, wozani, wozani, wozani. Nalaba abasivakashela abaqalayo ukufika, Nkosi yami, sengikhohlwe nokunamukela. Eyi Nkosi uJesu, ukuthi manje ichibi mase selizanyazanyisiwe, wonke umuntu ufuna ukungena phakathi echibini bazalwane, akusekho ukubheka omunye umuntu because ichibi selizanyazanyisiwe. Yabona kulesi sikhathi njena kuyosinda abantu abafuna uNkulunkulu ngeqiniso, ngenhliziyo yabo yonke. Wozani bangcwele, khona engibabonayo nje abangakezi. Wozani, khona abangakezi bazalwane, khona abangakezi. Ofe nginikhombe wena ongakezi, ngikhombe ukuthi wowaza phela. Ngicela ungenzela njalo nje na mama, akusheshe nje nabafethu, akusheshe nje. Mangathi wapho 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 nje bazalwane, ngifuna mina kahle hle ngifuna i-total and angisuki lana i-total ngingakayilokho nje, ngingakayitholi le total lena engiyifunayo, angeke.